Okāsa, okāsa, okāsa. ဘုရားရတနာ တရားရတနာ သံဃာရတနာ တည်းဟူသော ရတနာမြတ်သုံးပါး အမိအဖ အဘိုးအဘွား ဆရာသမ အနန္တငါးပါး အဓိမတ္တေယ အလောင်းတော်နတ်သားက အစပြု၍ ဘုရားတပည့်တော်သည် ကရု ဂါရဝပြုအပ်သော ပုဂ္ဂိုလ်မှန်သမျှတို့ရဲ့ သီလဂုဏ် သမာဓိဂုဏ် ပညာဂုဏ် ပါရမီတော်ဂုဏ်တို့ကို ကာယကံ ဝစီကံ မနောကံ ကံသုံးပါးတို့ဖြင့် ရိုသေမြတ်နိုး လက်ဆုံမိုး၍ ရှိခိုးပူဇော် ဖူးမြော်မှန်လျော ကန်တော့ပါ၏ဘုရား။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. မဟာသတိပဋ္ဌာနသုတ် ပါဠိတော် ဓမ္မာနုပဿနာ သစ္စာပဗ္ဗ Punaca paraṃ bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati catūsu ariyasaccesu. Daṭṭhañca pana bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati catūsu ariyasaccesu. Idha bhikkhave bhikkhu idaṃ dukkhamti yathābhūtaṃ pajānāti, ayaṃ dukkhasamudayoti yathābhūtaṃ pajānāti, ayaṃ dukkhanirodhoti yathābhūtaṃ pajānāti, ayaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadāti yathābhūtaṃ pajānāti. Paṭhamabhāṇavādo niṭṭhito. Dukkhasaccaniddeso. Katamañca bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ? Jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā. Appiyehi sampayogopi dukkho, piyehi vippayogopi dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Katamā ca bhikkhave jāti, yā tesaṃ tesaṃ sattānaṃ tamhi tamhi sattanikāye jāti sañjāti akkanti abhinipphati, khandhānaṃ pātubhāvo, āyatanānaṃ paṭilābho, ayaṃ vuccati bhikkhave jāti. Katamā ca bhikkhave jarā, yā tesaṃ tesaṃ sattānaṃ tamhi tamhi sattanikāye jarājīraṇatā khandhesaṃ pālesaṃ valiṭṭhacchāyā āyuno saṃhāni indriyānaṃ paripāko, ayaṃ vuccati bhikkhave jarā. Katamañca bhikkhave maraṇaṃ, yaṃ tesaṃ tesaṃ sattānaṃ tamhā tamhā sattanikāyā cutticchavanatā bhedo antaradhānaṃ micchumaraṇaṃ kālakiriyā khandhānaṃ bhedo kaḷevarassa nikkhepo jīvitindriyasamucchedo, idaṃ vuccati bhikkhave maraṇaṃ. Katamo ca bhikkhave soko, yo kho bhikkhave aññatariñña tarena yatanena samannāgatassa aññatariñña tarena dukkhadhammena phuṭṭhassa soko socanā socitatthaṃ, anto soko antoparisoko, ayaṃ vuccati bhikkhave soko. Katamo ca bhikkhave paridevo, yo kho bhikkhave aññatariñña tarena yatanena samannāgatassa aññatariñña tarena dukkhadhammena phuṭṭhassa ādevo paridevo ādevanā paridevanā ādevitattham paridevitattham, ayaṃ vuccati bhikkhave paridevo. Katamañca bhikkhave dukkhaṃ, yaṃ kho bhikkhave kāyikaṃ dukkhaṃ kāyikaṃ assādaṃ kāyasamphassajaṃ dukkhaṃ assādaṃ vedayitaṃ, idaṃ vuccati bhikkhave dukkhaṃ. Katamañca bhikkhave domanassaṃ, yaṃ kho bhikkhave cetasikaṃ dukkhaṃ cetasikaṃ assādaṃ manosamphassajaṃ dukkhaṃ assādaṃ vedayitaṃ, idaṃ vuccati bhikkhave domanassaṃ. Katamo ca bhikkhave upāyāso, yo kho bhikkhave aññatariñña tarena yatanena samannāgatassa aññatariñña tarena dukkhadhammena phuṭṭhassa āyāso upāyāso āyāsitatthaṃ upāyāsitatthaṃ, ayaṃ vuccati bhikkhave upāyāso. Katamo ca bhikkhave appiyehi sampayogo dukkho, idha yassa te honti aniṭṭhā akantā amanāpā rūpa sadda gandhā rasa phoṭṭhabba dhammā, ye vā panassa te honti anaṭṭhakāmā ahitakāmā aphāsukakāmā ayogakhemākāmā, yā tehi saddhiṃ saṃ saṅgati samāgamo sammodanaṃ maitrībhāvo. Ayaṃ vuccati bhikkhave appiyehi sampayogo dukkho. Katamo ca bhikkhave piyehi vippayogo dukkho. Idha yattha te honti iṭṭhā kantā manāpā rūpā saddā gandhā rasā phoṭṭhabbā dhammā, ye vā panassa te honti atthakāmā hitakāmā phāsukakāmā yogakhemākāmā, mātā vā pitā vā bhātarā vā bhaginī vā mittā vā amissā vā ñātissalohitā vā, yā tehi saddhiṃ asaṅgati asamāgamo asammodanaṃ amaitrībhāvo. Ayaṃ vuccati bhikkhave piyehi vippayogo dukkho. Katamañca bhikkhave yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Jātidhammānaṃ bhikkhave sattānaṃ evaṃ icchā uppajjati. Aho vata mayaṃ na jātidhammā assāma, na ca vata no jarā āgañchuyyāti. Na kho panidaṃ icchāya pattabbaṃ, idampi yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Jarādhammānaṃ bhikkhave sattānaṃ evaṃ icchā uppajjati. Aho vata mayaṃ na jarādhammā assāma, na ca vata no jarā āgañchuyyāti. Na kho panidaṃ icchāya pattabbaṃ, idampi yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Byādhidhammānaṃ bhikkhave sattānaṃ evaṃ icchā uppajjati. Aho vata mayaṃ na byādhidhammā assāma, na ca vata no byādhi āgañchuyyāti. Na kho panidaṃ icchāya pattabbaṃ, idampi yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Maraṇadhammānaṃ bhikkhave sattānaṃ evaṃ icchā uppajjati. Aho vata mayaṃ na maraṇadhammā assāma, na ca vata no maraṇaṃ āgañchuyyāti. Na kho panidaṃ icchāya pattabbaṃ, idampi yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. သောကပရိဒေဝဒုက္ခဒေါမနဿုပါယာသဓမ္မာနံ ဘိက္ခဝေ သတ္တာနံ ဧဝံ ဣစ္ဆာ ဥပ္ပဇ္ဇတိ။ အဟော ဝတ မယံ န သောကပရိဒေဝဒုက္ခဒေါမနဿုပါယာသဓမ္မာ အဿမ။ န သ ဝတ နော သောကပရိဒေဝဒုက္ခဒေါမနဿုပါယာသ အာဃိဉ္စေယုံတိ။ န ခော ပနေတံ ဣစ္ဆာယ ပတ္တဗ္ဗံ ဣဒမ်ႇပိ ယံ ပိဿံ န လဘတိ တံ ပိ ဒုက္ခံ။ ကတမေ သ ဘိက္ခဝေ သံခိတ္တေန ပဉ္စုပါဒာနက္ခန္ဓာဒုက္ခာ သေယထိဒံ ရူပုပါဒာနက္ခန္ဓော ဝေဒနုပါဒာနက္ခန္ဓော သဉ္ညုပါဒာနက္ခန္ဓော သင်္ခါရုပါဒာနက္ခန္ဓော ဝိညာဏုပါဒာနက္ခန္ဓော ဣမေ ဟောစန္တိ ဘိက္ခဝေ သံခိတ္တေန ပဉ္စုပါဒာနက္ခန္ဓာဒုက္ခာ ဣဒံ ဟောစတိ ဘိက္ခဝေ ဒုက္ခံ အရိယသစ္ဆံ။ ဣဒံ မေ ပုညံ သဗ္ဗညုတညာဏဿ ပစ္စယော ဟောတု။ ဣဒံ မေ ပုညံ သဗ္ဗညုတညာဏဿ ပစ္စယော ဟောတု။ ဣဒံ မေ ပုညံ သဗ္ဗညုတညာဏဿ ပစ္စယော ဟောတု။ ဣမံ မေ ပုညဘၣ်ဂံ သဗ္ဗသတ္တာနံ ဘာဇေမ။ ဣမံ မေ ပုညဘၣ်ဂံ သဗ္ဗသတ္တာနံ ဘာဇေမ။ ဣမံ မေ ပုညဘၣ်ဂံ သဗ္ဗသတ္တာနံ ဘာဇေမ။ ကြားကြားသမျှ အမျှ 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 ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ ကြားကြားသမျှ အမျှ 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 ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ ကြားကြားသမျှ အမျှ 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 ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု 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 သာဓု။